kugira ngo n'isi imenye ico Burundi buri. Aho bahereye batubeshera ngo turaboro. Ejo kandi aho bukera buca ruja muri rusasuma. Aho bahereye batubeshera ngo turaboro, ubworo bwacu bugira buja habona rero n'ubutunzi bwacu. Ndababwire twihe icubahiro, ntihagire umuntu azosiba rusasuma, kugira ngo n'isi imenye ico Burundi buri. Umuntu azosiba kwisasumisha, umuntu azonyegeza ivyo afise, amenye ko azoba ari ice yambitse Uburundi. Turakeneye yuko tumenya Uburundi bugeze hehe, kugira ngo duce yambona kazoza. Nk'ubu turashobora gusanga twari tuzi ko ari mu 2040, dusange tuza dushitse mu 2030. Birashoboka. None nk'ubu turiko turatanga amatara n'amazi, mu mbona kazoza dukeneye amatara n'amazi, amabarabara meza, ibitaro vyiza, amashuri meza. None nk'ubu ko twamaze kubona n'ubutare dufise, dutaguye kubwimba tukabuhingura, ivyo ntibizoca biboneka mu mwanya mutoya? Je ndamaze kuraba, ndabona nti nico tuba ariko ndondera urwo rwaruka rwize ibijanye n'ubutare, kugira ngo turabuze aho buri. Dukeneye abahinga bashobora kutwereka ingene tubuhingura. Abo rero tumaze kubuhingura, none Uburundi nk'ubu bwinjije nk'imiliyoni 100 z'amadolari ku kwezi, nimumbwire amabarabara mu myaka 10 ntitwari dufise amabarabara yose yo mu Burundi. Rirya ryose rica mu Gatwe rizoba ari ikaburimbi, ukagenda ugaca mu Gatwe hari Inyarubanga, ukabandanya hari Inyakazi, ukagenda gushika hariya Mabanda, utiriwe uraza guca ngaha. None rega nivyo nyene niryo terambere. Nico tubasaba urwaruka, mureke kwiyumvira akazi, mwiyumvire ico twokora kugira ngo igihugu cacu gitere imbere. Urwaruka uno munsi mugende mubizi, ni mwebwe ducungiyeko. Namwe ni mwavuga ngo mucunge kuri twebwe, natwe ducungiye kuri mwebwe. Nta kintu na kimwe gishobora kunanirana. Dukeneye Burundi butunze. Umwe wese no kw'ishuri mwicaye mugoye mubona muti dukeneye Burundi butunze. Kugira butunge uca uvuga uti je nakoze iki? Ukaba ufise imiswi 5 y'inkoko, Uburundi buzaba butunze. Muri rusasuma uzoca uvuga, umuvyeyi akavuga ngo ufise abana bangahe? Mfise abana batatu. Abana batatu, umwe afise imyaka ingahe? Mutunze iki? Umwana agaca avuga je ndafise ikibuguru c'ingurube, ngirya ingurube. Uwundi ati mfise inkoko 2. Uwundi wumvise ko umuryango wamaze gutunga. Muga nk'ubu hariho abibona ko bakenye kandi turabatunze. Muri rusasuma rero bazobabaza utuntu muze muratuvuga twose. Abafonctionnaire bazava bahisha ko bafise amazu 5, ni ukuyavuga yose, tumenye itungo Uburundi bufise, duce tumenya ko ari umushinge, duce tuvuga tuti mu 2024 niho twatanguye, twari tumeze uku, duce tumenya tuti ubu tuzomera gutya dushaka ryari. None nk'umuntu arimye uno munsi, dufate uwarimye ngaho ibi biharage, yarimbuye kandi arashora aronka n'agafaranga, none ubu nyene ntibuca asubira kuharima? None ntibumva ko haguma hazana amahera, haguma hazana amahera? None wumva uzanye amahera inshuro 50, uba ugeze ku mahera angana iki? Uguma ukora imigambi, ukora imigambi, ni ukuvuga uguma ubona inyungu, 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 gushikaho twese muzosanga dutunze. Ntihagire umuntu n'umwe azohisha ikintu na kimwe, kandi ntihagire uzokwepa, kuko uzoba utwononeye, ntituzomenya aho turi. Tutazi aho turi rero bica bitunanira kugira ibiharuro vyerekana iyo tuja. Rusasuma rero ni vyiza cane kumwe wese yo kwisasumisha kugira tumenye aho tugeze. Uwuzosiba azoba ashaka ko tutamenya aho tugeze. Mbese azoba ari umukunzi w'Uburundi, uwo adashaka Uburundi bumenya aho bugeze azoba adakunda Uburundi.